Hello guys, aji toh moi maiki khan nimite ekta video banai di ase. Sabi apni khan na, views nimite kapra chutu chutu lagai kena reels banai ase na, aro apni laga personal parts bi dikhi kena reels banai ase na, olop toh sorom kuribi de, moi laga didi bhuini khan. Kile apni laga ama baba, nohoile ba apni laga bhai, apni laga kokai, etu khan dikhise koile toh sorom nai? Olop toh sorom kuribi na. Kile apni etu apni laga manu sabole napara laga type te video banai ase, kapra chutu chutu lagai kena reels banai ase na. Apni laga ama, apni laga baba, na apni laga family toh sorom khai ase toh. Apni laga bacha toh enika kuri ase ho. Apni bhal para shikaya nai naki na? Apni laga bacha ke bhal para koa nai naki? Enika na, alag alag para apni nimite ama baba toh, apni laga family khan toh sorom te hoi ase toh. Etu karne apni kuribi, nakuribi koa nai, hoile bi first te apni laga family te bhabna kuri kena, moi etu kurile bhal hobo, etu nakurile bhal hobo, etu jani kena family nimite bi bhabna kuri kena banaise koile toh bhal hobo de koina moi laga sister khan ke, didi bhuini khan ke etu message apni khan laga osor te pohonchai di ase. Aro enia koa time te nakobole laga kotha bi koi di kena thakishe koile toh maaf kuri dibi. Aro moi koa time te hosa lagishe koile toh apni khan etu toh use kuribi de koina etu message toh etu pohonchai di ase. So thank you so much for watching. Bye bye.